Austatud rektor, armsad lõpetajad, head kuulajad ekraanide taga. Tervitan teid kõiki Tartu Tervishoiu Kõrgkooli talvisel lõpuaktusel, kus lõpetavad õed, ämmaemandad, bioanalüütikud, radioloogiatehnikud ja terviseteaduse magistradid. Kuigi täna kohtume pisut teisel viisil, kui oleksime seda aasta tagasi teinud, on see päev siiski sama oluline ning kõigest hoolimata jõudsite te täna sinnani, kus saame teid õnnitleda edukate õpingute lõpetamise puhul. Suur peatükk on läbitud. Ehk on hinges ka väike ärevus, mis täpselt edasi saab. Loodetavasti leiate pisut rahu ja kindlustunnet meie tänastelt külalistelt, kes oma tervitused ja head soovid teile kaasa annavad. Alustuseks annan sõna kõrgkooli rektorile Ulla Predenile. Head lõpetajad, kolleegid, kõik kuulajad, vaatajad. Iga ühel meist on oma lugu. Need lood on erilised, unikaalsed. Iga lugu kõneleb muuhulgas sellest, kuidas me tänasesse päeva oleme jõudnud. See kõneleb sinust, hea lõpetaja, kes sa alustasid oma teekonda aasta, kolm või enam tagasi. Läbisid edukalt oma õpingud, kaitsesid lõputöö või projekti ja nüüd oled seal pool ekraani. Loodetavasti õnnelik ja rahul enesega ning saavutatuga. Tänased lõpetajad on valinud omale eriala tervishoiu valdkonnas, kus spetsialistina tegutsemisel on suur vastutus. Valdkonnas, kus juba enne, aga eriti nüüd, koroonaepideemias, on puudus ja tarvidus iga spetsialisti järele üüratu. Valdkonnas, kus eraldi võib esile tõsta inimeseks olemise ja sellega käsikäes inimkesksuse, inimlikkuse ja ime. Olgu see sünnime või elutahe. Iga inimene on tegelikkuses parimat hoolt ja teenust väärt. Kui ma kirjutasin allkirju teie diplomitele ja lugesin nimesid Margit, Kalle, Kärt, Vladislav, Karolina, Kadri, Ksenia ja nii edasi ja edasi, siis püüdsin mõelda iga ühele, kas või hetkeks. Iga ühel teist on oma lugu. Miks te valisite just selle eriala, mida õppisite ja kogesite sel teekonnal? Kellega kohtusite ning kõige lõpuks tänasesse päeva jõudsite? See on kuidagi teistmoodi. See hetk ja tänulikkus edukalt lõpetatud õpingute ees tundub kuidagi suurem. Te olete pidanud tegema enam kui ehk eelnevad lõpetajad, olema iseseisvamad, loovamad, aga mingis mõttes ka nõudlikumad. Kindlasti oli teil ootamatuid olukordi, kuid loodan, et võtate endaga kaasa parimad teadmised ja kogemused. Kuid teie loos on ka teie lähedased või siis kolleegid, kelle tugi mõnel kriitilisel hetkel eriti vajalik tundus ning usun, et just nüüd nad jagavad ka teiega koos seda rõõmu ja rahulolu tunnet, saavutatud tegevustest kas või selleks hetkeks. Paljudele teie jaoks on töömaailma uksed olnud juba ammu avatud, aga niisamuti on neid, keda ootavad just nüüd uued väljakutsed ja vastutusrikkad seiklused. Edu teile kõikidele! See tänane lugu jutustab aga ka teist, head õppejõud ja kolleegid, kes te olete olnud saatjaks sellel teekonnal. Paljude jaoks on juba aastaid ja aastakümneid oma erialal tegutsemist, samas just viimasel aastal hoopis teisiti ja uutmoodi. Nii samuti uues olukorras ja teinekord ise õppija rollis, keda koroonaepideemia mingil hetkel ehk heidutaski, sundis juba mõni aeg hiljem, aga loovalt tegutsema ja mõtlema. Aitäh kõikidele kolleegidele ja loomulikult meie koostööpartneritele. Just praktika teeb selle hariduse, rakendus kõrghariduse nii eriliseks. Vahetu kokkupuude ja kogemus töömaailmaga
juba esimesest kursusest saati. Head kuulajad! Igal inimesel ja tegevusel on nii meie isiklikes kui tööelu lugudes kanda toetaja või suunaja, võimaldaja või märkaja roll. Kõik kokku on see aga siiski ühe armsa ning tähtsa koolilugu, Tartu Tervishoiu Kõrgkoolilugu ning seda juba enam kui paarsada aastat, sest just käesoleval aastal tähistab meie kõrgkool oma juubelit, 210. aastapäeva. Tänane päev on väärikas algus meie juubeliaasta sündmustele. Järgmine lend, edukaid vilistlasi saavad oma diplomi. Uued spetsialistid saavad tuult tiibadesse, uued teadmised olemasolevatele lisaks teevad teist veel paremad professionaalid. Kallid lõpetajad, õed, ämmaemandad, radioloogiatehnikud, bioanalüütikud ning loomulikult meie teine lend terviseteaduse magistreid. Me rõõmustame teiega koos ja me oleme uhked. Maailm, kus me elame, on just kui sama kõikidele, aga see, kuidas me seal toimetame, aga veelgi olulisem, see, kuidas me ennast tunneme, see on suuresti meie endi teha. Täna saame pakkuda seda tunnet ja kinnitada, et olete ära teinud midagi väga olulist, lõpetanud ühe teekonna, kus teadmised, oskused viivad teid uutele radadele ning usun, et see on see, mis pakub rahulolu ja õnnetunnet. Palju õnne teile veel kord ja uute kohtumisteni! Aitäh! Meie lõpetajaid tervitab nüüd Terviseameti peadirektor Üllar Lanno. Head Tartu Tervishoiu Kõrgkooli lõpetajad, õe eriala, siis radioloogia, tehniku eriala, ämmaemade eriala ja bioanalüütiku eriala on ühed väga olulised tervishoiu valdkonna teenused. Samamoodi on tervishoiu teaduse valdkond see, mis tervishoiu arengule väga paljuski kaasa aitab ja aitab mõtestada lahti kõiki neid protsesse, et kus suunas tervishoidu peaks kujundama. Terviseamet ühelt poolt ootab teid enda juurde, kui te peaksite meie suunas oma mõtteid teadma. Samas ma tean väga selgelt, et kõigi nende erialadega on ootamas teid kõik tervishoiuasutused üle terve Eesti. Kindlasti on palju neid arste, kes tunnevad igapäevaselt seda abikätt, seda nõu ja seda tarkust, mida teie koolis olete omandanud. Ja selle haridustee jooksul saadud uued kogemused on kaasaegsed nägemused nendest asjadest, mida arstil võib-olla igapäeva tööd tehes ei olegi võimalik, mille peale tulla või siis mille peale mõelda. Need tegevused on alulised ja kui te olete märganud ka nüüd koronakriisi ajal veel, siis teie valdkonna oskustega inimesed on väga hinnatud ja väga vajalikud selleks, et saaks teenused toimida ka siis, kui nakkus on mõned meedest maha niitnud ja vajatakse inimesi teiste hulgast, kes on jäänud pensionile või kes on lõpetanud tegevuse ära tervishoiusüsteemis, siis kõigi nende kohtade jaoks tõenäoliselt on vaja mõelda välja uued lahendused ja ma siiralt soovin seda, et see elutee, mis te olete alustanud selleks, et tervishoiusüsteemi taolisi tublisid inimesi oleks, ei lõpeks selliselt nagu lõppes minu oma, et kes õppis arstiks, aga tegelikult arstina töötas ainult 2 aastat. Soovin teile kõigile karjääri arengus jõuda kõigepealt oma asutuse parimaks, siis oma linna parimaks, siis Eesti paremaks ja miks mitte ka Euroopa parimaks või maailma parimaks. Nii et olge tublid ja kõik edu teile! Õe õppekava lõpetajaid ja terviseteaduse magistrante soovib omalt poolt tervitada Tartu Ülikooli kliinikumi ülemõde Tiina Freiman. Palju õnne, head kolleegid, armsad lõpetajad! Usun, et te kõik valisite oma elukutse siiras veendumuses, et tahate seda tööd teha kogu oma järgneva elu jooksul. Valisin ise õekutse 48 aastat tagasi ja ma ei ole hetkekski kahetsenud oma valikut. Õe elukutse andis mulle võimaluse õpetatud oskusi kasutades aidata inimesi, mis andis mulle tagasi hästi palju rõõmuhetki,
millest paljud saadavad mind kogu elu. Vahel tundub, et mida raskem olukord tuli lahendada, seda suurem rahulolu sellele järgnes. Õe kutse ja töötamine Tartu Ülikooli kliinikumis andis mulle võimaluse kogu oma tööelu jooksul õppida ja teisi õpetada. Olen läbinud sadu kursusi ja 3 korda saanud lõpudiplomi Tartu Ülikoolist. Õe elukutse andis mulle ka võimaluse töötada välismaal. 30 aastat tagasi töötasin Helsingi Ülikooli haiglas südamekirurgia intensiivravi osakonnas ja see lühike eluperiood pani aluse kogu minu edasisele karjäärile. Õe elukutse pakub lõputult valikuid ja võimalusi. Intensiivravi osakonna töö nõuab häid meditsiinilisi teadmisi, sageli kiiret otsustamist ja tehnilist taipu. Tavaosakondades põhjalike teadmiste kõrval väga head suhtlemisoskust ja empaatiavõimet. Need, keda huvitab haiglatöös protsesside juhtimine ja arendamine, saavad ennast proovile panna juhtide ja eestvedajatena. Viimane eeldab küll valdavalt magistridiplomit ning lisaks sobivaid isikuomadusi ja pidevat enesetäiendamist. Viimastel aastakümnetel on hästi palju juurde tulnud töökohti eriõenduse valdkonnas, kus on samuti eelistatud magistridiplomiga eriõed, kes on täna ka lõpetajate hulgas. Palju õnne teile! Ma tean ja tunnustan siiralt neid jõupingutusi, mida tänased magistrid on diplomi saamiseks teinud oma igapäevase töö kõrvalt. Täna ei saa mainimata jätta ka COVID-epideemiat. Kuigi koronakriis on olnud raske ja väsitav, olen sageli tundnud uhkust ja rõõmu suurepäraste inimeste üle, kellega puutusin kokku epideemia tõrjumisel. Siinkohal suur tänu kõrgkooli üliõpilastele, õppejõududele ja juhtkonnale, kes tulid kliinikumile ja ka teistele asutustele appi COVID-kriisi lahendama. Head lõpetajad, soovin väga, et ütlete aastakümnete järel, nagu mina praegu. Ma olen väga rahul ja õnnelik, et valisin õe elukutse. Veel kord palju õnne ja edu teile, head kolleegid! Õe õppekava on läbinud ja diplomi saavad järgmised üliõpilased, keda näete ekraanilt. Terviseteaduse magistriõppekava on läbinud ja diplomi saavad järgmised üliõpilased, keda näete ekraanilt. Thank you.
Muusika on keel, mida mõistavad kõik. Oma muusikalise tervituse edastab teile saatest Eesti otsib superstaari tuntuks saanud ja Eesti laulul osalenud muusik Jaanus Saago. No tšau, lõpetajad! Teie olete siis kõik meie jaoks väga olulised tuleviku inimesed, kõik suured asjad ootavad veel korda saatmist ja omalt poolt mina soovin teile küll palju edu ja õnnestumisi ja teissugused tuuled hetkel puhuvad nii just ka meditsiinilises valdkonnas, et proovige olla tugevad ja võib-olla kõige parem pala, mis iseloomustaks siis kõike seda toimuvat, ongi see sama tuulatud tuule, mida ma kohe teile esitan. Täna on hoopis teised tuuled. Täna on hoopis teine paik. Täna on hoopis teised huuled. Täna on hoopis, täna on hoopis teine maik. Täna on hoopis teised toonid. Täna on hoopis teine läik. Täna on hoopis teised soovid. Täna on hoopis, täna on hoopis teine käik. Ämmaemanda õppekava lõpetajaid
tervitab Eesti Ämmaemandate Ühingu president ja Tartu Tervishoiu Kõrgkooli õppejõud Marge Mahla. Head lõpetajad, koolipere ja külalised. Täna on väga eriline päev. Teie kõigi professionaalse teekonna algus. Mitte enam abilistena, vaid päris ämmaemandatena, õdedena, radioloogiatehnikutena ja bioanalüütikutena. Õppimine on inimese elus üks väga eriline aeg. Võib-olla seepärast, et õppija ööpäevas tundub, et on veidi enam tunde kui 24, ehk meil tavalistel inimestel. Võib-olla seepärast, et tuleb väga kärmesti kohaneda, olla paindlik, mõistev ja õppida nii palju kui võimalik. Aga kas pole need ka kõik inimeseks olemise põhiosaks olnud juba läbi ajaloo? Head ämmaemandad, teiega koos kogu selle õppiaja jooksul oleme me korduvalt arutlenud selle üle, et milline on ämmaemanduse sisu, kes ämmaemand üleüldse on ja milliseid väärtusi, miks ämmaemand oma elus kandma peaks. Aga kui me nüüd mõtleme tagasi, lugusid ämmaemanduse ajaloost on ju väga palju. Aga vanas Egiptuses oli ämmaemand ja ämmaemandus üks tunnustatud ja naistele kuuluv amet. Kreeka-Rooma ajastul jätkasid ämmaemandad peamiselt rahvameditsiini traditsioone. Õppisid ise, õpetasid oma noori kolleege. Heal ämmaemandal olid teatud kindlad omadused, mida kirjeldas ka arst Soranus teisel sajandil. Ta kinnitas, et ämmaemandaks sobib see inimene, kes on kirjaoskaja, selge mõistuse ja hea mäluga, kes armastab oma tööd, on au- ja austamisväärne kogukonna liige. Samuti soovitas Soranus ämmaemandal olla mõistev ja paindlik ja suhtuda emadesse ja lastesse hoidvalt ja hoida oma käsi emade ja naiste ümber. Kui need aus olla väga palju muutunud ju ei olegi. Me tahame olla naise ja pere lähedal, pakkuda neile toetust läbi elukaare. Nõnda ütleb ju ka meie õppekava üks sloganitest. Tõsi ta on. Arsti abilisest oleme me täna siiski välja kasvanud iseseisvateks spetsialistideks, kellel on vägagi oluline koht tervishoiusüsteemis. Oleme aja jooksul astunud samme selleks, et olla taaskord austamisväärne kogukonna liige, olla tõepoolest naistele ja peredele lähedal, pakkuda neile toetust, seda ka väljaspool haiglat. Oleme alustanud tööd tervisekeskustes ja meil tõepoolest on olemas juba ka kogukonna ämmaemandus. Seega ka siin selle valdkonna arendamisel vajame teie jõudu, tuge, teadmisi. Seega just teie olete ämmaemandusse oodatud. Head kolleegid, ämmaemandus on nüüd meie ühine tee. Meie traditsioonide ja kutsekuvande hoidmine on nüüd ka teie ülesanne. Ja et see ei ununeks, siis väike meenutus. Alates 2014. aastast kingib Eesti ämmaemandate ühing kõikidele ämmaemanda õppekava lõpetajatele binaaristetoskoobi. Ehk siis töövahend, mis võimaldab ämmaemandal selgitada loote seisundit ka siis, kui elektrit ei ole või arvutiprogramm vajab uuendamist. Head ämmaemandad! Eesti ämmaemandate ühingu juhatuse nimel on meil hea meel tervitada teid ämmaemandate ridades. Ja loomulikult õnnitleda kõiki lõpetajaid Tartu Tervishoiu Kõrgkooli lõpetamise puhul. Ämmaemanda õppekava on läbinud ja diplomi saavad järgmised üliõpilased, keda näete ekraanilt. Radioloogiatehniku eriala lõpetajaid tervitab nüüd Eesti Radioloogiatehnikute Ühingu president Maare-Liis Oinus. Lugupeetud õppejõud ja kallid lõpetajad! Teadmised on väärtus. Teie, kes te täna lõpetate, teie olete investeerinud oma aega, energiat ja ehk ka mugavust, et nüüd saada kätte see paper,
mis tõendab omandatud tulu. Hea uudis selle juures on, et seda tulu ei ehvarda ükski maksustamine ja selle võib südame rahuga siin samas täna välja võtta. Kõik tänased lõpetajad on väga oodatud rikastama meie tervishoiu töötajate ridasid. Infoühiskonna kujunemise algusaegadel hinnati informatsiooni kõige kõrgema väärtusega valuutaks. Tänapäeval on muutumas järjest olulisemaks, kuidas oskame seda informatsiooni kasutada. Informatsiooni kätte saada ei ole enam keeruline. Pigem peaksime ehk hakkama kõiki neid infovooge filtreerima, et endid informatsioonituves mitte ära kaotada. Kahjuks on väheseid, kes oskavad omandatud informatsiooniga nii ümber käia, et sellest tõuseks kasuga kõigile nende ümber. Teil, kallid lõpetajad, on nüüd informatsioon, teadmised ja pädevused teha midagi väga olulist. Aidate inimesi nende tervist puudutavates küsimustes. Teil on teadmised, kuidas testida erinevaid patoloogiad, sealhulgas ka viirushaiguseid, mida tulevik ilmselt toob meile veelgi. Teadmised, kuidas aidata siia ilma uut põlvkonda, kes meie tegemata jätmisi saaksid juhtida ehk veelgi õigematesse suundadesse. Teil on ka teadmised, kuidas avastada võimalikult varakult need tervisest tulenevad takistused, mis pärsiksid meie liikumiste tempot või mõtlemiskiirust. Kuid kõige selle juures ärge unustage ka oma loomupärast empaatiat, oskust olla inimlik ja toetada neid, kes on ennast teie kätesse usaldanud. Sageli on kohal olek ja püüdlus mõista need, mis aitavad kõige rohkem. Meditsiinitöötajad on ühiskonna alus. See, kuidas meie toimime, seda jälgitakse sama pingsalt kui hetkel võimul olevaid poliitikuid. Olgem oma eriala väärised ning pidage kinni eetilistest tõekspidamistest ning edetades Eesti tervishoidu kõikides valdkondades tegemata järeleandmisi. Tänase seisuga ei ole Eestis ühtegi haiglat, kuhu sattuda ei tahaks, kui tervis käest läheb. Aga see tuleneb eelkõige personali pädevusest nii inimestena kui ka spetsialistidena. Eesti Radioloogiatehnikute Ühingu presidendina õnnitlen teid ja soovin, et tänane päev oleks alles algus põnevatele rännakutele meie meditsiinimaastikul. Kõik asja lõpetanud radioloogiatehnikuid loodan näha aga varsti ka Eesti Radioloogiatehnikute Ühingus. Hoidke ennast ja hoidke teisi enda ümber. Radioloogiatehniku õppekava on läbinud ja diplomi saavad järgmised üliõpilased, keda näete ekraanilt. Enne, kui liigume bioanalüütiku eriala lõpetajate juurde, kuulame veel üht lugu Jaanus Saago esituses. Jälmiseks midagi sellist toredat ja sümboolset. Elus ikka juhtub huvitavaid asju, eriti praegu veel, kui toonitada. Aga tänava muusik on üks selline huvitav pala, mis on sündinud elust enesest ja see lugu kõik juhtus 2018. aasta detsembris, kui ma käisin bände kuulamas Tallinnas Kilo majas ja peale kontserdit otsustasin teha endale väikse meelepärase tervisliku eine McDonaldsi restoranis ja seal restorani kõrval mängis mingisugune mees sellist trummi, mis tegi erinevat kõla ja päris külm oli. Ja seal oli üks selline tüdruk ka vaatas teda ja see lugu sündis täiesti kuidagi järgmisel päeval
sellest hetkest, et see kõik oli lihtsalt kuidagi nii lahe, sest päris külm oli väljas. Võib-olla natukene stingi, siis miks sini kodulin ja juba kuulub mulle su hing. Kõrvad rumid löövad rütme ning see kõlama jääb su sees ja nii eeb mul looming ja su süda kuulub mul. Kas oled lugenud raamatuid mu elust? Televiisorist või raadiost kuulnud kordagi mu nime. Kuid siis näed ja kuuled, kui laulan. Olen südalinnas ja raekojas kelgus. Olen hommegi vain. Seisma jäänud ainult tüdruk, tardunud mu ees. Hinges on müüdud ja päevas saanud öö. Restorani edasi minna võiksime, kui sa soovid, mul soovib kohvi või te. Kas oled lugenud raamatuid mu elust, televiisorist või raadiost kuulnud kordagi mu nime? Kuid siis näed ja kuuled, kui laulan. Kelgus olen homme Balti jaamas olen hommegi seal, kus on su süda. Aitäh, aitäh, kui keegi aplodeeris. Tšau ja edu! Bioanalüütikuid tervitab omalt poolt Põhja-Eesti Regionaalhaigla juhatuse esimees Agris Peedu. Head Tartu Tervishoiukõrgkooli lõpetajad ja kõrgkooli pere! Regionaalhaigla poolt soovin ma loomulikult kõiki Tervishoiukõrgkooli lõpetajaid tervitada. Kuid minu peatähelepanu on bioanalüütikutel. Miks? Sest see oli esimene lend, kes alustas õpinguid Tallinnas ja esiteks suur tänu just Tartu Tervishoiukõrgkoolile, et tuldi Tallinnasse. See oli see, mida haiglad vajasid. Ja suur tänu kõikidele lõpetajatele, et sellise väljakutse ka vastu võtsite. Sest haiglad, sealhulgas regionaalhaigla, teie panust kindlasti ootavad. See oli väljakutseks Tervishoiukõrgkoolile, see oli väljakutseks teile, aga samuti oli suureks väljakutseks ka see, kuidas teie õppiperiood möödus. Nii nagu te näete minu selja taga, aula on tühi ja kindlasti ka teie õpingud möödusid erinevaid e-kanaleid kasutades ja ma loodan, et see oli selline erakordne, kuid huvitav periood teie õpingutes. Me kõik oleme õppinud COVID-pandeemias, nii nagu ma ütlesin, väljakutse ühest küljest kõrgkoolile, et tulla Tallinnasse bioanalüütikute õppega, aga väljakutsega teile, et te tulite, tegite, nägite ja nüüd olete kindlasti üks osa sellest suurest tervishoiutöötajate perekonnast. Bioanalüütikuid on meil kogu aeg vaja ja eriti nähtus see vajadus ära
COVID-perioodil. Suur tänu veel kord, õnnitlused kõikidele lõpetajatele, olgu te õed, ämmaemandad, bioanalüütikud, regionaalhaigla poolt õnnitlused ja loodame teie kõikidega kohtuda nii siin kui seal. Suur tänu! Bioanalüütiku õppekava on läbinud ja diplomi saavad järgmised üliõpilased, keda näete ekraanilt. Lõpetajate nimel kõneleb ja loeb ette lõpetaja vande õenduse eriala lõpetaja Karolina Kustala. Lugupeetud kõrgkooli töötajad, külalised, lõpetajad. Täna oleme siia kokku tulnud selleks, et panna punkt järjekordsele peatüki lõpule. Muidugi nagu näete, toimub hoopis teistmoodi. Nõuete kohaselt ja stiilselt läbi ekraani. Ma ju tegelikult närveerin kuskil teises kooli otsas praegu. Kahju on mõelda, et ma seda kõne teile praegu otse ette ei loe. Kuid samas on see mingis mõttes parem, sest sellega ma säästan teid enda värisevast häälest, kuivast suust ja sellest pandast, kes selle kõne oleks lõpetanud. Selle kõne kirjutamise ajal hakkasin juba veidike pisardama, kuna mõtlesin tagasi nendele ulmelistele ja toredatele hetkedele, mis selle koolidega kaasnesid. Nagu näiteks võimuvõitlused anatoomia ja füsioloogia õpikute järele, sest need said alati kiiresti raamatukogust otsa. Muidugi ka esimesed loengud, kus sul polnud aimugi, kas sa nüüd konspekteerid, kuuled ja vaatad slaide või siis ühe silmaga vaatad õppejõudu, teisega slaide ja tekitad kolmanda silma juurde, et näha üldse, mis sa sinna konspekti kirja said. Lõpuks kirjutasid kõik niimoodi, et pilgud olid otse ja käed tegid oma asja. Peaks ka mainima, et lõpetajad on nüüd ka professionaalsed rööprähklejad. Mõtleksin nüüd tagasi esimese kursuse peale. Koolimaja oli rahvas täis, mitte kedagi ei tundnud. Õppejõud tundusid hirmsad ja palju nõudvad. Seisan oma ühikakaaslase Karmeniga selle sama aula ees ja tuletasin tol hetkel meelde, et kus need väljapääsud asusid. Aga siis nagu juhtus midagi. Kõik kaastudengid, koolitöötajad, olid nii toredad ja sõbralikud. See pani mind tahma veel. Järsku olin juba teisel kursusel, siis juba kolmandal. Ja räägitakse, et ma peaksin lõputööd kirjutama hakkama. Mida ma siin öelda tahan on see, et aeg on meeletult kiiresti läinud. Ja ma loodan, et kogu nende õpingute jooksul, mu kallid koolikaaslased, olete ka oma koolikõrvalt tegelenud millegi toredaga just enda kaastudengitega. Sest see ülikooli teekond ei ole ainult õppimine ja õppimine, vaid ka kogemuste saamine ja noore elu elamine. Muidugi õppimise ajal saab juba luua meeldejäävaid mälestusi, nagu näiteks eksamiks õppimine. Ja otsustate kursakaaslastega, et kell 2 öösel on täiesti normaalne minna McDonaldsisse riides nagu kalts ja silmaalused nagu disainerkotid. Arvan, et iga tudeng on seda vähemalt kord elus teinud. Ütleksin ka mõned sõnad enda õdedele. Kes me siis nüüd oleme, kui me selle paperi kätte saame? Õed? Jah, kuid mitte ainult. Nende kolme tähe taga peitub nii palju tähtsaid omadusi, millest paljud meist ei pruugigi arvu saada. Me oleme head kuulajad, me oleme empaatilised, me oleme head suhtlejad ja märkame abivajajat. Oma töökäigus mõjutame kellegi elu väga erakordselt. Isegi kui meie poolt tehtu on ime pisike, see inimene on tänulik selle eest terve elu, sest teda nähti ja muresid kuulati. See teadmine, et iga tegu jätab nii suure jälje kellegi ellu, paneb meid rohkem püüdlema olema oma erialas parimad. Ma olen nii uhke teie üle, kes te koos minuga selle teekonna läbisite. Kellega koos me naersime, kellega nutsime. Mainisin kõne alguses, et üks peatükk lõpeb, kuid see siiski ei peatu ju siin. Nähes, kui ambitsioonikad, tublid ning ettevõtlikud tervishoiutöötajad meie seas siin on. Ma julgelt võin arvata, et see seltskond, kes täna siia enda diplomile järgi tulevad, on sihikule võtnud veelki suuremad väljakutsed
ja ei peatu enne, kui nad on endast annud 101%. Ma loodan, et näen ja kuulen teist veel. Mul ei ole muud teile soovida, kui jõudu ja jaksu praegusel raskel ajal. Ühes koos saame me sellest viirusest jagu, järgides vastavaid reegleid ja hoides üksteist. Kuid teeme nii, et täna me selle peale ei mõtle, juhul kui sa öises vahetuses pole. Ma tahan teha suure kummarduse õppejõudude ees, kes jagasid meile teadmisi, julgust ja oma elukogemusi. Aitäh ka teile, mu armsad kaaskolleegid, õed. Ma tänaks teid kõik eraldi. Palju õnne kõikidele lõpetajatele, teiega on olnud vägev. Aitäh! Nüüd loen ma ette Tartu Tervishoiu Kõrgkooli lõpetaja tõotuse. Lõpetajatele, palun kodus korrake järgi. Mina, lõpetades täna Tartu Tervishoiu Kõrgkooli, luban töötada pühendunult inimeste tervise ja heaolu nimel. Luban olla abivalmis ja aus oma tegudes, tegutseda terve ja turvalise elukeskkonna loomisel ja hoidmisel, juhinduda kutseetikast, suhtuda hoolitsevalt abivajajatesse, rakendades kõiki oma teadmisi ja oskusi. Täiendada oma ametioskusi ja aidata kaasa kutseala arengule. Kohustun täitma oma tõotust kogu elu. Palju õnne kõikidele lõpetajatele ning Tartu Tervishoiu Kõrgkooli kõige värskematele vilistlastele. Loodan, et leiate oma valitud erialal töötades iga päev rohkem rõõmu kui murehetki. Soovin teile palju õnnestumisi ning ehk leiate ühel või teisel moel tee kõrgkooli tagasi. Palju õnne kõigile veelkord!